Abaikan muka pucat saya. Halo, assalamualaikum. Balik lagi sama aku, Ririn aja. Apa kabar teman-teman? Semoga kalian dalam keadaan baik dan sehat selalu ya. Oke, untuk video kali ini saya pengen bikin tumis kembang pepaya ya teman-teman. Dan yuk kita lihat bahan-bahannya. Nah, di sini saya udah punya kembang pepaya yang udah saya rebus ya teman-teman. Mudah-mudahan enggak pahit. Dan ini ada sedikit ati ampela, nanti saya campur aja sekalian ya. Untuk bumbunya bawang merah, bawang putih, dan cabai. Ini cabai campur ya, ada rawit setan, ada rawit hijau, sama cabai merah. Sengaja saya halusin biar ngeresep. Lanjut masak ya teman-teman. Teman-teman, minyak udah panas ya. Ini saya mulai tumis bawang merah bawang putihnya dulu. Lanjut saya masukin si cabenya. Lalu saya bumbu simpel aja ya teman-teman. Ini udah mulai wangi, mulai layu. Saya masukin ati amplanya dulu ya. Dan untuk yang terakhir saya masukin bunga pepayanya, kembang kates. Oke. Udah lama banget saya teman-teman nggak makan ini kembang pepaya. Ini agak lumayan murah menurut saya. Kemarin saya beli biasanya segitu nggak dapat 10.000. Lanjut aduk lagi. Wow, jadi sak wajan. Saya kasih garam ya teman-teman, secukupnya aja. Dan ini saya kasih penyedap. Yang nggak suka pakai penyedap atau salsa boleh di skip. Oke, aduk lagi. Tadi udah saya tambahin air ya. Nanti tunggu meresap dan airnya tinggal sedikit. Oke. Nah, udah mau matang ya teman-teman. Kembang kates campur ati ampela ala lilin aja. Nah, sekarang waktunya kita makan ya teman-teman. Abaikan muka pucat saya. Dan ini jadi tumis kembang paya campur ati ampela. Wah, masih ngebul, baru matang banget. Dan ini saya punya kerupuk. Biarpun di luar panas, kita minumnya air putih aja. Ini ya teman-teman, saya sudah cuci tangan ya tadi. Dan ini mau saya tumpahin wah, wow, mantap, banyak banget ya teman-teman. Gak apa-apa, masa pertumbuhan. Lanjut makan teman-teman. Yang belum makan, ayo makan bareng sama saya. Saya cobain dulu nih si kembang pepayanya, tapi panas teman-teman.
Alhamdulillah nggak pahit. Lanjut pakai nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Dulu saya kalau jualan sayur matang itu pada senengnya kalau saya bikin tumis jantung pisang atau enggak tumis pepaya, tumis daun pepaya sama kembang pepaya. Lanjut lagi yuk. Mantap. Tambah lagi teman. Alhamdulillah.
Jadi dikit lagi saya gado aja ya. Yang doyan ini cuma saya doang, makanya kalau saya masak kayak gini-gini tuh pas suami nggak ada. Bukan tega ya, karena emang kebetulan suami emang nggak suka begini. Hmm, alhamdulillah. Mantap ya teman-teman. Minum dulu. Alhamdulillahirrabbilalamin. Oke teman-teman, cukup sampai di sini video saya kali ini. Jangan pernah bosan, tetap dan selalu dukung channel saya ya. Yang baru nemu, jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Sampai jumpa, sampai ketemu di video saya selanjutnya. Salam sehat, semangat, dan sukses selalu. Bye-bye. Assalamualaikum.